Vawisun ni tarik ni 31, October 2025. Zani khan nunghak Bethel Lalsiemfel Tuolor inthlana le inzawmin ruoi ropui tak, inthlana ruoi lai hin kil tlang a ni a. Vawisun chu a pasal tieng pang an hang che ve thung an tah. Anni hi group number 1, tu tieng pang. Ei hnam dana tuhai hin thingpui tieng pang hi maw an phur hlak a. Hienghai hi tuchahai an nih. Pi le pu dana chu sake dam an hlaw hlak a na. Vawisuna mihai khawm hi an hlaw ding a ngai ei tih. Thlai suongna tieng pang saw la hei hnai nawk ei tih. Group number 2 lai hmuna hin zani khan chu ṭhiek farhaiin thlai an hang suong ve thung a, vawisun chu a pasal tieng pang Zote farhaiin thlai an hang suong ve thung a nih vawisun chu. Zote farhai an hang chen a, ieng bu am an suong ve thung aw anni hi? Hung hril tawh, ieng bu am in suong? KRT maw? An inmil thap el, zani ta hai khawm khan KRT na bu an suong kha. Bel iengzam in suong tum? Bel 10 vel suong phawt an ta, chu taka chun a dai naw an le suong sa pei ding. An indraw thei awm e zani ta hai le khan. Tu bu suong am an hnik? Zote farhai bu suong am, ṭhiek farhai bu suong? Vawisun an hre ding. Lo hang thlir zing ei tih. Suong um ve ve an na hi. Zote tieng panga mi suong um ṭhal an hang thlang a na. A thlangtupa ni awm a hi. MVC member poimaw ni lai nek a ni a. A thawkna tieng pang chu hril ta lei tih. Sawrkar sin poimaw tak el officer ei nei a nih. Awle. Ieng am? Zani khan nunghak Bethel Lalsiemfel Tuolor ropui taka inthla a ni a. Vawisun chu kohran dan thienghlima tlangval Azaria Zote le an inneina ding le inzawmin a pasal tieng panga lawmna ruoi a ni ve thung ta. Pu Lalbeisei Hrangchal hi Kaiza Veng 2, vawisun PCI kohrana mi ni bawk a, hi a thuneina, a tam lem thuneina ni bawk vawisuna ding chun. Le hi vawisun nunghak Bethel Tuolor le a tlangval Azaria Zote hai Pathien dan thienghlima kut insuina an neina dinga vawisuna Zote mak ruol hi an fel em em a. Zani ta inthlana fatu hung inthawk hai kha zing dar 2 le chanve vel an inthawk ti thu hriet a ni a. Chuleiin vawisun chu a lawmna ni bawk le zing dar 2 vela hung inthawk an ni a. Kei a enkaitu vel dinga an ti tak pa khawm hi zing dar 4 le chanve khan ka hung a. Kan phalam rak a. Ka hung pawng am rak naw a. Hi an fel em em a. Pu Joseph hi zani ta tuok thlenga samal hlaw a ni a. Chun saw lai sawn Pu LR saw. Pu LR saw. Zani ta sadar hlaw a ni ama hi. A fel em em a hi. Tu khawmin zing tieng an thim lai an thawk a hi. A tlin em em a nih. Hi sa khawm hi vawisun vawk pathum hi zingkara fatuhai hme dingin pathum hi kan ei that phawt a. Mipui fak ding chu nakie le kan hung tawl ding chau a nih. Chun bu suongtu farhai khawm hi an fel em em a. Hi bu hi zan tieng chena chun a thum hman el dim ti dingin a lo hmin vawng ta a hi zingkar tuhin dar 8 le ti vela hin. Chuleiin lungrim tieng a fe an fel nawk ta lo. Chuong an um em em a nih vawisun hin bu bel 10 suong phawt an ta. Chutaka chun suong phawt an ta tin la tuhin a bel rietna hmin ta. Bel hni chau bak ta. Zan tieng hin bu ṭhing hi ei fak el hmel a nih mipui hin. Group number 2 a hin kan, group number 1 tu chai ka hang suklang ta. Group number 2 hi fatu hi an tam hle leiin. Group number 3 vawksa fa naw hai kha chu ka lo suklang hman naw ni. Tuna nang chan ding a na. Pu Lalkimlo Bungpui. He. Mi taima em em le. Chanchin Ṭha Muolhoi WhatsApp group le hmun dang dang WhatsApp group a hai a. Chanchin Ṭha Pathien thutak hung suklang rawp hlak kha ama hi ni. Zote mak bawk leiin vawisun chu mak sin hang bei a ni hi. Awle. Exact ei hang suklang thei naw khawma tu chena fatu hi iengzam an ni a chun tu chena fatu hi iengzam an ni a chun vawk hi iengzam ei that ta. Chun iengzam ei la that ding maw. Chun vawksa fa naw hai ta ding khan iem vawisun hin lawmna ruoi hin iem ei buotsai ding a na ti kha Pu Lalkimlo'n mi hang hril pek sien la ṭha ang a ti hi laia ding chun ama hi senior a maw. An lang dan, senior mak an lang dan chun vawk hi pathum that ding chu a na. Pahni kan that der ta a, an chan ding ta. Chun vawksa fa lo hai ta dingin nga um a ta. Chun fatu hi tu tak hin a 25 vel niin ka hriet ta. A la hung ding khawm la um an ta. Nau thak buoi dam. Insung tieng buoina nei dam lo ning an ta. Tu ṭhi a dingin chu 25 vel chu kan nih. A ṭha e, lawm a um nasa nih. Chun ei indon lai lai. A thil pakhat mi lo suklang pek sien ei nuom a. Ei vawk that hai hi tlangpa funin iengza vela lien am ning an ta. Ring danin. Chun a chal pakhat le pui pahnina an reng hin fun 6 an chuong vawng chu niin ka hriet. Aw. Local vawk fun 6 chuong chal an hang bei ding ni. A tu insung dan ding hi, sung dan ding hi. Mepawk hi tieng hin si zo, nuhmei ruolin an lo zen a. Mepawk a sung ding ni awm tak a nih, bel rit vel, dei ding awm a hisap a nih. Hai, dam ang te tan la.